Nzoga n'abatakunwa mbona bapfa. Naguhemukira icupa, zokwemera niboka ndayirye, mugabo ayo icupa sindayabure. Umugore nawe zanze atatetse, biramureba, biramureba, icupa gusa. Bamboreje abajama ni sawa, ni ukuzisekeza. Mbega mana yanje, hageze zino saha umugabo ataraza, ubwo nyene n'amahoro. Shanje ndiko numva baba bagiye muri za nzoga ziwe. Ndavyibaza nuko ariko mana ntushobora kumpindurira uwo mugabo. Mana, no kwenda kwingiza umpindurire umugabo kugira ngo ahinduke akizwe. Reka ndamusengere basi mbone ko aza no gushika amahoro, ko numva bitanyoroheye muri runo rugo. N'ukuri ntivyoroshe pe. Mwami Yesu, ndagushimiye kubw'ineza wangiriye. Mwami Yesu, warantetura umpereza umugabo. Cupa, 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 aha ni he? Salamu alaikum. Wemukira icupa ntibirimo, ni ukuzinwa. Zashaka zinyice, zashaka zinyice, ni ukuzinwa. Madamu nawe arimenya. Ariko ndakwinginze kugira ngo umwami umuhindure. Mwami Yesu, ndakwinginze ngo umuhindure. Mwami, ndasabye ngo umurindire iyo ari kugira ngo aze gushika amahoro. Mwami Yesu, ndazi neza ko ibintu bitameze neza kuko ndamuzi. Reka mwami ngo umurinde aze gushika amahoro. Kandi mwami, ndakwinginze kugira ngo umuhindure kugira ngo abe umuntu wawe by'ukuri, agukorere. Yesu, ndakwinginze kugira ngo umuhindure. Mwami, umugirire neza mwami, kugira ngo byose bize bigende neza. Ndashaka urugo rwiza, ndashaka urugo rw'amahoro. Ndashaka mwami Yesu ngo abe ari we utwubakira, abe ari we mwami utugirira neza. Uzoba ukoze. Nerega mwami, nzogushima, nzogushima mwami niwe atugirira neza tugasubira tukaba mu rugo rwishimye, urugo rw'amahoro, rw'umutekano. Uzoba ukoze. Reka sabe murano make, nzi neza kubikora mu izina rya Yesu, amen. Wakagorewe, wakagorewe, ugurura, ugururira umugabo, umugabo aratashe. Karibu. Gakecuru, ugururira umugabo. Chéri, uko niko wabaye? Chéri. Have. Chéri. Have. Zana basi ndagufatira. Rekura. Zana ndagufatira. Rekura, rekura, dani nganirire, dani ninjye umugabo. Ndagufatira. Dani ninjye umugabo, dani ninjye umugabo, dani ninjye umugabo. Basi ndakwamburira. Dani ninjye umugabo yirire. Chéri. Nzozisekeza, nzozisekeza, zishake zinyice, n'abatazinywa mbona bapfa. Dani ninjye umugabo. Basi banzire. Dani ninjye umugabo. Chéri. Reka basi izi nzoga ndakuzanira inga. Dani ninjye umugabo, dani ninjye umugabo. Gakecuru kaguma kicaye ngaho katamenya n'ibihita. Zozinywa, zozinywa, mbona n'abatazinywa bahwera. Reka none basi kunywa ibyo. Ehe chéri, inga. Ehe chéri. Turaho ubwo bwo kurya se kukurira ubwo kurya. Chéri, karibu basi, karibu banza ureke izo nzoga. Banza ureke none izi nzoga. Wa mugore we. Chéri. Ndagusubiza kwa so. Ehe raba, fungura. Nizo wanguriye. Fungura basi. Mva mu maso, mva mu maso. Banza umpereze basi izo nzoga. Impa basi ndagufatire hanyuma ufungure. Reka numve. Chéri. Banza uzane. Nta ubwo kurya ata n'amavuta ariyo umenga. Jesi suma, kuraho. Chéri. Kuraho, nkora mu Reka maso. basize inzoga, chéri. Nkora mu maso bisa nigire kwiryamira. Reka basi ndagu Je mutama ba nigire kwiryamira. Yesu we! Mana, ndakwinginze ngo ntabarire umugabo. Mana, ndagusabye ngo ntabarire umugabo n'ukuri. Ariko Mana, ibi bintu nzobibamo kugeza ryari? Yesu we, mpindurira umugabo. Mwami Yesu, ndakwinginze ngo mumpindurire umugabo, nzoba ukoze.